No, tuaj noj ntses lub zos Av Liab Las Kaum, noj ntses tus dej Noom Vais, noj ntses rau hnub Valentine na. Tsuam khaub muaj ntses hauv no ces mam li tuaj txhom, mam tuaj thaiv da li no ces mam li txhom na. Hnub no mas peb yuav txhom ib hnub mas thiaj tas, ntses coob sab plaws hauv no. Tob sab plaws ob tawm neeg caij taub xwb. Dej mas loj mus nkaus pas tauv. Txhom ntses xwb cov no. Cov liab liab qab no ces twb cov hnav txhom ntses yog no, neeg dog dig no lam tuaj xwb. Tsis hle khaub ncaws. Coob li tiag. Khaub hauv tag tawm plaws los mas lawv mam li xuas vas khwb rau mas seb puas tau ntses npaum li cas na. Yog pam xub los ib xib ha. Tshem khaub tag nrho li qhov nej pom no. Ntses coob tshaj plaws, ntses mas dhia dhia. Ab yawg, tso mas ab yawg, lawv ntaus laib coob heev os. Tshaj plaws tim no muab, muaj ib tug loj lawm. Loj tiag tiag. Dawb vog xwb. Loj tiag tiag, ib tug loj tiag. Sab tim no kiag, loj tiag tiag. Loj tiag tiag. Loj loj yawg. Loj tiag tiag. Koj vas mas sua los tim no na. Lawv sua lawv vas pem tid lawm. Mas lawm ntses no. Loj tiag tiag, loj kawg. Loj kawg nkaus. Ntau kiag no. Tej li hauv plawv muaj ib lub pob daws ntev sab plaws. Loj sab plaws. No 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 no, tsis mus tid ni. Tig no ntag. Tig tiag tiag. Loj sab plaws. Ntawm koj kiag, ntawm koj kiag, tso plhuav koj. Daws laib no. Pam xub los pam paj xav. Ntses tsis os. Loj sab plaws, tso hauv, tso hauv. Kawg sab plaws. Ho yog mam mam ntses loj no tab tom ntoo. Ib vag kiag ntag na, yog no mam mam sab plaws. No dhau thaij tsheeb dhau. Sab tid, sab tid mas cov loj kawg cas nkaus lawv qw li as. Lawv vag tim no mas tib co maum ntses xwb na lawv qw kawg. Mas pas nis na, me nyuam pas nis na. Ub, mas ib tug loj tim no na. Mas ib tug loj, tab sis mas deb dhau yawg. Loj sab plaws. Puas loj tas li? Loj sab plaws. Loj tiag tiag. Suav no, saib puas mag. Mas coob tiag tiag. Deb dhau ntuj, cas yawg keej keej yeej tsis nyob rau kuv sab li ntuj. Ci tas zog li no na, tseem no yog tseem ci cov ntses me me rau nej sawv daws saib me me na, ib pliag tseem yuav ci cov loj na, cov ntses tseem tsis tau muab coj los rau ua ke thiaj tsis tau pom. Ci siab mus koj lam tau noj. Yog kawg.